Hey, sean bienvenidos una vez más a un nuevo video. Hoy regresamos a uno de los mejores campos del país, Cementos Caldas. En esta partida organizada por mi equipo, Sils Manizales, jugamos un modo de juego único, donde el objetivo era capturar cartas de póker a los médicos de los equipos rivales. En un total fuimos 4 equipos, cada uno con más de 7 integrantes, así que bueno, vamos a ello. Hit, hit.
aclarando un poco, lo que se escucha en el audio es que las bibis están rebotando en la pared y me están impactando en la parte de atrás de la mochila. Por lo tanto, pues evidentemente no me voy a dar por eliminado por bibis de rebote que sé que me están dando de rebote. Me dice, buena ahí. Bien, bien. Lo grosero. Mi respeto, yo mi papá. Lo que lo ofrezco. Ay, buena, buena. Ahí lo... ¡Médico!